Pemirsa, berita terpopuler yang terakhir masih soal negeri tirai bambu, di mana setelah berbulan-bulan terjadi ketegangan diplomatik, China akhirnya menyatakan kesiapan untuk mengikuti aturan baru yang ditetapkan oleh Malaysia. Beijing sebelumnya menunjukkan penolakan terhadap beberapa poin utama sejumlah aturan, namun desakan Malaysia terkait kedaulatan digital dan keadilan ekonomi membuat China akhirnya menyetujui persyaratan baru. Malaysia kini tersenarai sebagai salah satu negara dengan peningkatan pengaruh diplomatik terbesar di Asia. Memang gempar. Kini pengaruh diplomatik Malaysia melonjak hingga menduduki tempat kelima daripada tempat ke-11 sebelum ini. Luar biasa. Dari impian ke kenyataan, Malaysia sedang melakar namanya sebagai hub data ketiga terbesar Asia. Ini bukan kebetulan, tetapi hasil pelaburan besar dan infrastruktur terbaik yang dibangunkan bersama oleh kerajaan Malaysia selama ini. Hinggakan aktiviti diplomatik yang begitu rancak dan komprehensif ini telah meletakkan Malaysia di peta dunia sebagai negara yang tidak boleh dipandang dengan hanya sebelah mata sahaja. Halo semuanya, bersama saya, Ria Oktorina. Malaysia kembali menjadi sorotan media Indonesia terkait perkembangan hubungan diplomatik dan kebijakan digital yang menarik perhatian dunia internasional. Kali ini, saya akan membahas sebuah isu menarik yang baru saja mencuri perhatian dunia internasional dan menjadi bahan sorotan utama di berbagai media Indonesia, yaitu mengenai perkembangan hubungan diplomatik antara China dan Malaysia. Pemirsa, berita terpopuler yang terakhir masih soal negeri tirai bambu, di mana setelah berbulan-bulan terjadi ketegangan diplomatik, China akhirnya menyatakan kesiapan untuk mengikuti aturan baru yang ditetapkan oleh Malaysia. Kebijakan ini mengatur operasi perusahaan teknologi asing di Malaysia, termasuk transparansi data dan penguatan keamanan digital. Keputusan China dianggap sebagai upaya untuk memulihkan hubungan dagang dengan Malaysia yang merupakan salah satu mitra utama di kawasan Asia Tenggara. Kebijakan baru ini dilaporkan mencerminkan kekhawatiran Malaysia terhadap dominasi perusahaan teknologi China di pasar lokal. Beijing sebelumnya menunjukkan penolakan terhadap beberapa poin utama sejumlah aturan, namun desakan Malaysia terkait kedaulatan digital dan keadilan ekonomi membuat China akhirnya menyetujui persyaratan baru. Hal ini diprediksi akan berdampak pada strategi bisnis perusahaan China di Malaysia ke depannya. Analis menyatakan langkah ini juga menunjukkan semakin besarnya tekanan internasional terhadap dominasi teknologi China di tengah isu privasi data dan kedaulatan teknologi di berbagai negara. Di pihak Malaysia, kebijakan ini dipandang sebagai upaya untuk mengamankan posisi dalam ekonomi digital global. Malaysia kini tersenarai sebagai salah satu negara dengan peningkatan pengaruh diplomatik terbesar di Asia. Memang gempar. Kini pengaruh diplomatik Malaysia melonjak hingga menduduki tempat kelima daripada tempat ke-11 sebelum ini. Luar biasa. Bukan sekadar klaim kosong, ini fakta yang diiktiraf oleh laporan penemuan utama Lowy Institute, iaitu laporan Indeks Kuasa Asia edisi 2024. Menurut Indeks Kuasa Asia, kita telah mencatat peningkatan yang tak pernah kita bayangkan sebelum ini, dan inilah bukti bahawa Malaysia sedang bangkit. Indeks Kuasa Asia ini mengukur sumber dan pengaruh dan keupayaan 27 negara dan wilayah untuk menentukan kedudukan kuasa relatif negara di Asia yang skopnya menjangkau sejauh barat Pakistan, sejauh utara Rusia dan sejauh ke Pasifik seperti Australia, New Zealand dan Amerika Syarikat. Di sinilah Malaysia kita berdiri dan diiktiraf dalam kelompok negara yang berani memacu perubahan dengan kepimpinan yang bijaksana dan langkah diplomatik yang berani. Malaysia telah melonjak daripada tempat ke-11 ke tempat ke-5 dalam aktiviti diplomatik. Ini bukan pencapaian biasa, ini adalah hasil usaha yang luar biasa. Berbanding dengan negara lain, Malaysia mencatatkan peningkatan 9.1 mata di belakang Filipina yang juga menyaksikan lonjakan pengaruh diplomatik. Tetapi, apa maknanya semua ini untuk kita? Ini bukan sekadar statistik atau kedudukan dalam carta, ini adalah masa depan yang lebih cerah untuk Malaysia. Apabila Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dengan berani mengadakan 72 mesyuarat dua hala di serata dunia, bukan sahaja membawa nama Malaysia ke serata pelosok dunia, tetapi PMX membuka pintu peluang untuk ekonomi yang lebih kukuh, hubungan antarabangsa yang lebih erat dan masa depan yang lebih stabil buat generasi akan datang. Malah, Malaysia kini berada di tempat ke-12 dalam kepimpinan serantau dan naik satu tangga ke tempat ke-15 dalam kepimpinan global. Ini adalah pencapaian terbesar kita setakat ini. Peningkatan ini adalah hasil kerja keras
dan visi yang jelas oleh pemimpin negara. Hinggakan aktiviti diplomatik yang begitu rancak dan komprehensif ini telah meletakkan Malaysia di peta dunia sebagai negara yang tidak boleh dipandang dengan hanya sebelah mata sahaja. Ini tandanya PMX dan barisan kepimpinannya telah membuka lembaran baru untuk Malaysia di pentas antarabangsa dengan sangat cemerlang. Aktiviti diplomasi ini memberikan kesan langsung kepada peningkatan kedudukan Malaysia dalam peta kuasa Asia. Peningkatan ini menunjukkan bahawa Malaysia bukan sahaja terus relevan di peringkat serantau dan global, malah bersedia untuk menghadapi cabaran masa depan dengan penuh keyakinan. Siapa sangka selepas Jepun dan India, Malaysia akan jadi hub pusat data ketiga terbesar di Asia, mengalahkan 45 negara yang lain. Seperti yang anda tahu, ada 48 negara Asia yang sistemnya mungkin lebih hebat daripada Malaysia, seperti Arab Saudi, Korea Selatan, Singapura dan lain-lain lagi. Namun masa depan industri pusat data Malaysia dilihat cerah berikutan permintaan global terhadap infrastruktur digital terus berkembang dan peranannya dalam komuniti pusat data dijangka semakin meningkat. Tak mustahillah Malaysia akan menjadi hub pusat data ketiga terbesar di Asia. Ini apa yang dilaporkan oleh Bank Pelaburan Hong Leong Investment Bank Berhad HLIB. Jadi mana buktinya? Buktinya ialah perkembangan pusat data di Malaysia mengalami pertumbuhan yang ketara dengan pelaburan yang diluluskan berjumlah 114.7 bilion ringgit antara 2021 dan 2023. Jadi apakah faktor kuat yang melonjakkan Malaysia sampai mampu jadi pusat data ketiga terbesar di Asia ini? Pertamanya, memandangkan pusat data menggunakan tenaga elektrik dengan banyak, Malaysia turut mempunyai kelebihan besar iaitu tenaga boleh baharu TBB atau Renewable Energy RE. Apa itu TBB? TBB adalah tenaga yang dihasilkan dari pelbagai sumber yang boleh dijana semula seperti tenaga solar, angin, ombak, tenaga hidro, biogas dan biodiesel. Oleh itu, melalui 22 projek tenaga boleh baharu TBB daripada sumber biogas dan biodiesel yang telah diluluskan oleh kerajaan bagi menyokong peralihan tenaga negara untuk mencapai 70% campuran kapasiti TBB dalam pembekalan elektrik menjelang 2050. Turut menjadikan Malaysia tersangat mampu dalam membekalkan tenaga elektrik yang secukupnya kepada pusat data ini nanti. Malah dianggarkan secara kasar 35 hingga 40 gigawatt TBB diperlukan dengan mengandaikan solar untuk menjana 7.2 gigawatt pusat data tersebut kelak. Selain elektrik dan air, sambungan jalur lebar yang tinggi menjadi utiliti kritikal kedua dalam industri pusat data. Gentian yang menghantar dan menerima data pada kelajuan cahaya telah menjadi prasyarat untuk rangkaian antara pusat data, korporat, pembangun dan pengguna akhir. Dengan kelebihan kemudahan jalur lebar gentian optik di Malaysia yang terbaik di peringkat domestik maupun antarabangsa, sudah semestinya sangat mencukupi untuk pembangunan pusat data ini. Bukan itu saja, lonjakan dalam pelaburan pusat data juga membuka peluang baharu kepada pemaju hartanah. Pemaju dengan tanah yang sesuai untuk pembangunan pusat data boleh menjual tanah secara terus, membina dan memajak pusat data kepada pengendali atau turut serta mengendalikan pusat data tersebut. Selain itu, di bawah sektor pembinaan, kontrak kejuruteraan, perolehan, pembinaan dan pentauliahan EPCC yang canggih adalah penting untuk pusat data moden yang memerlukan konfigurasi lanjutan dan langkah keselamatan cyber. Keperluan ini menjadi rahmat buat mereka yang terlibat dalam sektor yang disebutkan tadi. Hal ini kerana dianggarkan nilai pembinaan pusat data bernilai 130 bilion ringgit hingga 228 bilion ringgit berdasarkan saluran paip beban IT 4.5 hingga 5.1 gigawatt, dan ini pasti akan membuka peluang kepada mereka yang terlibat. Dari impian ke kenyataan, Malaysia sedang melakar namanya sebagai hub data ketiga terbesar Asia. Ini bukan kebetulan, tetapi hasil pelaburan besar dan infrastruktur terbaik yang dibangunkan bersama oleh kerajaan Malaysia selama ini. Setelah melalui ketegangan diplomatik yang berlangsung selama berbulan-bulan, akhirnya China menyatakan kesiapannya untuk mengikuti aturan baru yang ditetapkan oleh pemerintah Malaysia. Kebijakan baru ini dirancang untuk mengatur operasi perusahaan teknologi asing di Malaysia dengan fokus utama pada peningkatan transparansi data dan penguatan keamanan digital. Keputusan China untuk menerima aturan tersebut dipandang oleh banyak pihak sebagai upaya strategis dalam memulihkan hubungan dagang dengan Malaysia. Kita tahu bahwa Malaysia adalah salah satu mitra dagang utama China di kawasan Asia Tenggara, dan menjaga hubungan yang harmonis dengan negara-negara di wilayah ini tentu menjadi prioritas bagi Beijing. Dalam konteks ini,
Kebijakan baru yang diterapkan Malaysia sesungguhnya mencerminkan kekhawatiran negara tersebut terhadap dominasi perusahaan teknologi asing, khususnya dari Cina, di pasar lokal. Awalnya, pihak Cina menunjukkan sikap penolakan terhadap beberapa poin utama dari aturan baru ini. Namun, desakan Malaysia yang kuat terkait kedaulatan digital dan prinsip keadilan ekonomi membuat Beijing pada akhirnya menyetujui persyaratan tersebut. Langkah ini tidak hanya berdampak pada hubungan bilateral kedua negara, tetapi juga diprediksi akan mempengaruhi strategi bisnis perusahaan teknologi Cina di Malaysia pada masa mendatang. Dalam dunia yang semakin terhubung secara digital seperti sekarang, isu kedaulatan data menjadi sangat penting, dan langkah Malaysia ini adalah contoh bagaimana sebuah negara dapat mengambil langkah tegas demi melindungi kepentingan nasionalnya. Para analis menilai keputusan Cina ini sebagai indikasi meningkatnya tekanan internasional terhadap dominasi teknologi mereka di berbagai negara. Isu privasi data dan kedaulatan teknologi telah menjadi topik hangat di panggung global, di mana banyak negara mulai mengadopsi kebijakan yang lebih ketat untuk mengatur peran perusahaan teknologi asing. Di pihak Malaysia sendiri, kebijakan ini tidak hanya dipandang sebagai langkah protektif, tetapi juga sebagai upaya untuk mengamankan posisi strategis mereka dalam ekonomi digital global. Sebagai seorang content creator, saya melihat bahwa langkah ini dapat menjadi pembelajaran penting bagi kita semua. Kebijakan tegas yang diambil Malaysia menunjukkan betapa pentingnya menjaga kedaulatan digital di era teknologi yang serba canggih ini. Namun, kita juga harus bijak dalam menyikapi isu-isu semacam ini agar tidak menimbulkan perpecahan atau konflik. Sebaliknya, kita dapat mengambil sisi positif dari langkah-langkah yang dilakukan negara tetangga sebagai inspirasi untuk membangun negara kita menjadi lebih baik. Hal yang menarik untuk digarisbawahi adalah bahwa dunia saat ini tengah berada dalam era persaingan teknologi yang sangat ketat. Negara-negara yang mampu mengelola arus digital dengan baik akan memiliki keunggulan kompetitif yang besar di masa depan. Oleh karena itu, penting bagi Indonesia untuk terus memperkuat regulasi di sektor digital dan mendorong inovasi teknologi lokal. Dengan belajar dari pengalaman negara lain, kita bisa mengadopsi kebijakan yang tepat dan tetap menjaga kedaulatan digital tanpa harus merugikan pihak lain. Penutupnya, mari kita jadikan konten ini sebagai sarana pembelajaran bersama. Kita tidak perlu saling membandingkan atau memperdebatkan siapa yang lebih baik, tetapi fokus pada bagaimana kita bisa meningkatkan diri sebagai bangsa. Saya, Ria Oktorina, akan selalu menghadirkan konten-konten inspiratif dan edukatif seperti ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Semoga kita semua terus belajar dan berkembang demi masa depan yang lebih cerah. Terima kasih telah menyaksikan. Baby, you give me ice and fire. You're giving me